Артём Здунов Госсобраниянтень кучомасо явсь мель республикасо туризмань кастомантень. Од веле, Мордовия Республикань общественной вейсэндявксось пелькстамонь грантонь изнязь парсте топавты региононок прявтонть кармавтоманзо экономикань ды туризмань ёнкстнэнь виевгавтомга. Истя, Покш Березникень буесь ютась эрзянь, мокшонь ды рузонь валморонь ловномань чокшне. Прявт арсицянзо ютавтыцянзо Президентэнь культурань тевушодксонь фондось, Огарев лемсэ Мордовиянь университетэсь, Од веле вейсэндявксось ды Пушкин лемсэ раськень ловномань кудось. Литературань покшчись алтазель Николай Шуткин эрзянь валморонь содавикс сёрмадыцянть, журналистэнть чачома чистэнзэ сизьгемень иетненень. Весемеде специальной репортажсонок. Верьгалейки самолет удалынзэ и аштить, Паракинань доватне апак венчне аштить. А верьгалейки самолеты удалынзэ уське, Минек Колянь алыжизэ симакайсы муське. Верьгалейки самолеты удалынзэ пружина, Чинек веник роботано, мадян апак ужина. Эрзянь пейтькшнемань нурька моросо вастыть Парынзэлесэ инжетнень. Ды весе сеске чопавтить раськень мазычис. Тесэ эрьванть анок тонавтомс тантей ярсамопелень пидеме-панеме. Пачалксетне можно каждый чине панемс. Сынь пек тантейть. Любой семьясо эряви пачалксетнень пидемс каждый чине. Ну, как таково, пидетяно поминкас. Ну и эрьва кодамо лия тевс. Теке марто содавтыть коень кудонть марто, косо эрьва кодат фотот, чакшт ды ламо лия мезе, кона маштови кудоютконь тевтнень парсте теемасо. Сюкпря, сюкпря, Парынза раськень шкинемань заслуженной морокурось лембестэ васты сыцятнень культурань одкстомтозь кудосо. Тесэ ламо фотот, конат пек парсте невтить Николай Ишуткинэнь эрямонь ды шкинемань кинзэ. Весе фотографиятне седейксом. Эря фотографиясь, эрямонь пелькс. Вот сон эрямосон мон, сон монь эрямосо. Те вот эти фотографиятне. Ведь это мон невтинь, а ансяк сонзэ эрямонзо, но и фотографиянзо. Сон якась ручка марто ды фотоаппарат марто. Мейсэ минь а нетяно эзинек нее, сон несь. И тень весе снимизе. Тейсь пек паро, мазый фотографият. Весь местама эзь путово тезэнь, эзь пурнаво монень. Вот. Течи сонзэ чачома чизэ. Вот, течи Саранской сонзэ кабинетсэ пек ламо ломанть улевельть. Косо гайгевить морот, стихть, валморот. Сынь течи кармить гайгеме. Поэтэсь куш кулось, а бути поэзиясо гайге, сон жив. Ловнодо, а ты гайге, алкукс эрзянь поэтэнть валморонзо. Ишуткинэнь шкинемадо кортыть литературоведтнэ, ловнома кудонь важодицятне, студенттнэ ды важодема ялгатне. Сон монень макссь превть молемс тонавтнеме эрзянь отделенияс филфакс Огарев лемсэ университетс. Мон кунсолыя сонзэ вейкеяк чи а янксян, мекс мон сыргинь те кияванть. Сюкпря таго жо Николай Ивановичнень, зярдо прядыя университетэнть. Сон монь тердимим важодеме редакцияв. Паро мельсэ важодян те шкас. Сон пек ламо лездась монень, кода лия од сёрмадыцятнененьгак. Эрьва мейсэ тонавтсь, эрьва косо макссь превть, витсь мель. Валморонь сыця шкань сёрмадыцясь чачсь Покш Березникень буень Симкина шабра велесэ 1994 иень панжиконь 28 чистэ. Мордовиянь культурань заслуженной важодиця, Россиянь сёрмадыцянь вейсэндявксос совиця, Мордовиянь госпремиянь саиця, финнэнь-угрань журналистэнь вейсэндявксонь прявт. Валморонзо ловномсто седеяк пек кармат вечкеме эрзянь келенть. Ардат велев, ютат сонзэ курова ды ёвтат паро валт. Монень свал кортасть чачиньгак чатьмониця лементь марто. Вана кепан мон, вишинькан, эйкакшчим кеняркссо артозь, лишме лангсо ласте ардан, вандынь чивалдонь вастомо, весемесэ ялгам стардан, туинь сэрьс курок касомо. Вана истя 1993 иестэ Пазонь казне валморосонзо эсь прядонзо сёрмадсь Николай Ишуткин. Неть ды лия седе токиця валтнэнь марто сон кеместэ совась эрзянь литературас. Шкинемань содавикс ломаненть сизьгемень иень чачома чизэнзэ покш казне Николай Ишуткинэнь лемсэ книгань кудонь панжома. Те покш тарка, конасонть эрьва кодат кельтнесэ ловномапельть. Моя душа, сердце наполняется гордостью, что моего папу еще любят, помнят, ценят. И, конечно же, немножко нотки грусти, что сегодня должен был быть творческий вечер, а это как бы вечер памяти, но все равно очень мне безумно приятно, и я так считаю, очень это важно. 30 ламо иеть сон ветясь прявтонь тевтнень Чилисема эрзянь эйкакшонь ды од ломанень журналсо. Ансяк тусь эрямосто 2 тёжат 21 иестэ. Николай Ишуткинэнь ледстнемга важодиця ялганзо арсить теемс ламо од тевть. Минь коллективсэнек арсинек умок Николай Иванович лемс литературной премиядо. И лиссь истя, что яволявтынек сонзэ коряс течинь чистэ. Те премиясь карми максомо од сёрмадыцятнень. Николай Иванович пингензэ путызь од сёрмадыцянь кастомантень. Секскак ёроков эйкакштненень, конатне ну, кармить кучнеме эсь материалост минек журналс, карми максомо ярмаконь премия. Карми молема свалшкас, зярс эри Чилисемась, зярс ультяно минь, Николай Ивановичень тевень поладыцятне. Арсян, те тем премиясь малость кирвазсы толнэнь сёрмадома толнэнть минек сышкань сёрмадыцянок эйсэ. Автортнэнек минек зярс улить, эйкакш сёрмадыть, кемтяно, те премиясь максыть седеяк покш тулкадема. Николай Иванович пек ламо вий путсь эйкакшонь литературантень. Сон ламо иень перть ульнесь Чилисемань прявтокс, и нама, сон тосо пек ламо сёрмадсь эйкакштнень туртов. Теде башка эряви ледстямс и сонзэ нурька поэманзо. Сонзэ улить колмо нурька поэманзо, конатнень эйсэ Николай Иванович невти минек раськень историянзо, и невти минек эрямонть комсесе пингестэнть. Сонзэ ули поэмазо, конань лемезэ «Войнадо шкань мейле эйкакшт». Сон невти, кодамо стака шкась сестэ ульнесь, но стака шканть лангс апак вано, ломантне эрясть, эрясть парсте, кемсть валдо чинтень. Нама, Николай Ивановичень покш путовксозо и мерян истя од поэтэнь кастамосонть. Сеть семинартнэнь, конатнень сон ютавтнесь ушодыця поэтнэнь марто, те истямо школа, конась течи полады минек литературанть. Бути минь сайсынек неень шкань сёрмадыцятнень, неень шкань поэтнэнь, сынь весе тонавтнесть сонзэ пельде. Минь пек содылинек Николай Иванович Ишуткинэнь. Мон роботакшнынь еще, важодинь еще школасо. Сон миненек сакшнось школав тенек, ламо сакшнось Паракинской школав. И минь содатано сонзэ творчестванзо, ламо стихензэ. Ней валморонь сёрмадыцянть малавикстнэ ды раськень культурань вечкицятне кармить пурнавкшномо седеяк ламоксть. Пек паро, что вот Березниковский районсо Паракина велесэ панжовсь книгань куз. Мерьктяно ламотне сёлгондовить, а тясо панжовсь. И тясо мы зярдо сакшныть се ломатне, конат ванындыть минь республиканть эрьвастнэнь. Паракинав мы зярдо молить туристтнэ рузкс мерьгамс, синь совасть и те кудти. Пек ламо тясо ламо книгадо. Течи вот иласа ламотне казсть книгатнень. Мерьктяно сядо тов содави минь эрзятнень, мокшотнень, койтне кирдатне, ламо невтеви тясо и художник синь улить велестэ конат тештсь. Березниковский районсо ламо писатель ды поэт синь ламо книгатне тясо. Книгань кудось панжинзе кенкшензэ президентэнь культурань ушодксонь фондонть лезксэнзэ вельде. Пек васолдо те мелесь кармась пурнавомо. Васняяк паряк те ланга мон арсевинь, зярдо ловнынь Эрьмезь ёвксонть. Кулдыркаевень Яков Яковлевичень. Мейле те произведениянть коряс мон истямо вастовома ульнесь Волга река мира экспедициясонть Валерий Анатольевич марто. И вот сон монень панжизе неть валонь смусттнень, нетне образтнэнь, конатне эрзянь кельс невтевить, конатне а чарькодевить, например, рузтнэнень, Сетне, конат а содасызь келенть. И вот тень коряс сась чарькодема, что эрзянь-мокшонь кельтнесэ ули сюпавчи, конась те шкас апак панжт, апак макст рузонь келентень. А минь содатано, что рузонь келесь касы, те рузонь келентень эрьва кельстэ, эрьва раськестэ совить полавтовкст, содамочитне, эрьва раськенть пельде. И вот секскак истямо арсема сась те тевенть топавтомс. Книгань кудосо учить весень. Тесэ арсить ютавтнемс шкинемань вастовомат, чокшнеть ды содавтовомат. Те ды ламо лиясь максы седеяк парсте содавтовомс эрзятнень ды мокшотнень шкинемаст марто. Александр Данильчев, Денис Мамычкин. Кулят.